Prynawn da, croeso cynnes i chi. Diolch am ddod i Gweithdy Mapio Cymru prynawn yma. Fi'n gobeithio bod chi'n cael Eisteddfod AmGen dda. A dyn ni'n mynd i treulio tir rhywbeth fel 60 munud nesaf yn trafod mapiau, technoleg, meddalwedd, data agored. A does na ddim disgwyl i chi ddod ag unrhyw ddealltwriaeth neu unrhyw brofiad o flaen llaw. Dyn ni'n gallu dechrau o dechrau. Ac ar y sgrin ar hyn o bryd fi'n dangos ein app ni dyn ni wedi creu fel tîm Mapio Cymru. Ac mae hyn yn ymgais i ddangos faint o ddata sydd ar gael o ran enwau Cymraeg ar map o Gymru ac ychydig tu hwn. Ac mae eitha lot o ddata wedi cael ei casglu o ran enwau Cymraeg gan brosiect OpenStreetMap sy'n rhedeg ers fel nawr. Ac oeddwn ni wedi gweld bod yna falle diffyg ymwybyddiaeth o'r ffaith bod modd dod o hyd i enwau Cymraeg. Ac so felly, dyn ni wedi creu'r map yma gyda meddalwedd cod agored a y data agored OpenStreetMap. Jyst i greu fath o arddangosfa neu showcase o'r hyn sy'n bosib. So, doedd hi ddim yn brif fwriad i greu app fel y cyfryw, a dyn ni ddim yn trio cystadlu gyda mapiau eraill, dyn ni jyst eisiau dangos beth sydd yna, ond mae y ffyrdd gwahanol o defnyddio'r map. Chi yn gallu ffeindio llefydd fel Abertawe neu Tryffynon er enghraifft. Ac mae rai o bobl wedi dweud wrthyn ni cael dyma'r tro cyntaf iddyn nhw weld enwau fel Tryffynon neu Abertawe ar unrhyw fath o fap. Ac mae modd rannu a chi'n gallu cael eitem bach o cod HTML yma a mewn osod y map ar unrhyw wefan, boed y wefan yn vlog neu gwefan gymunedol neu busnes neu ddigwyddiad, chi'n gallu rhoi map Cymraeg ar eich gwefan. A chi hefyd yn gallu, fel arfer byddwn ni'n ffeindio'r lleoliad, ond byddwn ni'n gwneud pethau dros Zoom. Dref bod y digwyddiad yn digwydd rhywle yn Aberystwyth, da ni'n gallu rhoi pin ar y map wedyn ac yn rannu y map yna gyda'r pin. A hefyd da ni'n gallu rhoi label ar y pin a rannu hyn a rhoi ar ein gwefan ein digwyddiad neu gig neu beth bynnag da ni eisiau cyflwyno i bobl. Felly mae tipyn o waith wedi bod mewn i ceisio creu y map yma fel app, fel fath o arddangosfa o'r hyn sy'n bosib. Mae lot o ddefnydd o'r miloedd enwau Cymraeg lawr i lefel y cae neu ffermydd gwahanol ac yn cynnwys trefi a pentrefi yn amlwg. Oes gennych chi unrhyw gwestiynau hyd yn hyn? Os oes gennych chi cwestiynau, jyst gofynnwch yn y chat. Ac fe wnawn ni trio ein gorau i ymateb i'r cwestiynau. So, dyn ni wastad yn meddwl sydd ydyn ni'n gallu gwella'r y map yma, ac un o negeseuon craidd Mapio Cymru yw rannwch eich enwau, rannwch eich milltir sgwâr. Felly, os ydych chi'n byw yn rhywle, mae yna strydoedd, mae yna enwau, mae yna adeiladau, a chi'n gallu cyfrannu yr enwau Cymraeg at y map, ac wedyn mae pobl yn gallu gweld nhw, ond mae hefyd y genhedlaeth nesaf o bobl sy'n creu apiau, boed nhw'n gemau neu apiau hanes neu apiau treftadaeth, pethau hamddenol, addysg. Mae'r genhedlaeth nesaf o apiau yn gallu manteisio ar y ffaith
bod yr enwau Cymraeg yna yn y cronfa ddata. A dwi ddim yn mynd i treulio llawer iawn o amser yn wneud hyn, ond os dyn ni'n mynd i openstreetmap.org, mae'n map ni ar openstreetmap.cymru, os dyn ni'n mynd i openstreetmap.org, dyna di canolbwynt y prosiect byd eang, a dyna le dyn ni'n gallu rhoi ein enwau i mewn ar y map. Ac mae cannoedd y bobl wedi creu y map yna. Nid jyst yr enwau, ond yr holl nodweddion daearyddol sy'n ddiddorol. Mae'n ffordd ddigidol iawn o greu adnodd fel hyn. Mae'n ffordd eitha yn archaidd yn yr ystyr drefnus o greu map. Yn y gorffennol, wrth gwrs, hyd at y heddi, mae prosiectau fel yr olwg Ordnance, Google Maps, Apple ac yn y blaen yn tueddol o fod yn topi lawr, lle mae rhywun neu rhyw gorfforaeth neu sefydliad yn cael penderfynu ar cynnwys y map. Mae'r map yma'n cael ei adeiladu trwy consensus a cyfraniadau. Ac mae yna hyn o cymhariaeth gyda Wikipedia, er enghraifft, lle mae adnodd arall, sef gwyddoniadur yn cael ei greu gwaelod i fyny gan wirfoddolwyr. So, yr un math o model. So, dweud bod ni'n mynd fan hyn, a dwi'n mynd i jyst clicio ar rhywbeth ar hat, dweud y gwir, jyst i ddangos. Dwi'n gyfarwydd iawn ar ardal yna. Dyn ni'n gallu gweld fan hyn bod yna mae yna maes fan hyn o'r enw name yr enw Cymraeg, ac mae rhywun wedi dod yma wedi rhoi'r enw Cymraeg i mewn. Sori Carl, sori torri draws. Llun o bus ni'n gweld ar y sgrin, so ddim yn siŵr os ti'n trio dangos rhywbeth arall. Bus? Hen bws coch sy'n dangos ar y sgrin. Diddorol, difyr. O, na ni. Ni'n gweld OpenStreetMap nawr. Reit, diolch. Wel, dwi wedi dysgu rhywbeth heddi. Diolch, Jason. So, a dyn ni'n gallu just clicio ar y nodwedd yna. So mae'r eicon yma yn caniatáu i ni edrych i mewn i nodwedd, so pentre fan hyn. O'n i'n meddwl hyn yn ddiweddar beth yw Oxford Bay yn Gymraeg. A tybed os mae rhywun wedi rhoi e mewn. Dyn ni croesawu hefyd unrhyw awgrymiadau gan y cynulleidfa o ran llefydd, dyn ni'n gallu ymweld â nhw. So does na ddim enw Cymraeg fan hyn, mae'n dweud Oxford Beach. Ac reol rhif 1 os liciwch chi, neu reol pwysicaf yw peidiwch â chyfieithu enwau fel nid fy swydd i yw i gyfieithu'r enw yma, achos mae map yn ymgais i cael adnodd sydd yn adlewyrchu consensus ar lawr gwlad, beth sy'n ymddangos ar oeddion, beth mae pobl leol yn defnyddio ar gyfer y lle. Mae hyn yn amlwg wedyn yn cyflwyno bob math o cwestiwn a cymhlethdod diddorol o ran sut mae consensus o ran enwau Cymraeg a mapio sut ni'n cyrraedd y consensus yna. Mae hyn yn bwnc anferth. Ac weithiau mae yna mwy nag un enw, hyd yn oed yn Gymraeg mae yna mwy nag un enw am lle.
So, taswn ni yn gwybod yr enw, a dwi ddim yn mynd i wneud e, ond os dwi'n clicio golygu ar openstreetmap.org, dwi wedyn yn gallu roi'r enw i mewn. A dwi ddim yn mynd i wneud hynny, achos dwi ddim yn gwybod beth yw Oxford Speech yn Gymraeg. Ac os ydych chi'n gwylio'r fideo yma a chi yn gwybod, a croeso chi adael sylw islaw, helpu ni wella'r map. Jason, oedd yna unrhyw beth oedd ti eisiau ychwanegu at hyn i gyd? Fi ddim yn credu, byddai'n sôn wrth gwrs mwy am yr ochr wiki a sut mae hwnna'n gallu helpu efo'r ymgyrch yma mewn eiliad. Ond mae'n diddorol, dwi newydd checo y Wikipedia Cymraeg a mae yna erthygl Wikipedia am bai Oxwich a maen nhw jyst wedi defnyddio'r gair Saesneg Oxwich ond bai yn lle bei, so Oxwich. So hwnna mewn ffordd, fel ti wedi bod yn sôn, mae hwnna yn rhyw fath o consensus cymunedol bod y cymuned wedi penderfynu bai Oxwich yw'r term ni eisiau defnyddio am hwnna. So, in theory, gallwn ni trosglwyddo hwnna wedyn draw i OpenStreetMap hefyd. Reit, ie, wel cyn bellai fod yn falle ffynhonell ar yr erthygl, ffynhonell dybynadwy ar yr erthygl Wikipedia. Mae'n eitha tipyn enwau llynwyr wedi cyfrannu at y ddadol yna, o ran enwau fel Swansea, er enghraifft, yn dod o y dylanwad yna, os dwi'n cofio'n iawn. Ie, mae'n cywir. Bai neu traeth, mae'n dweud Oxford Speech, so traeth? Ie, traeth Oxwich. Right, so be dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi anrhybyddu'r rhan fwy o hyn i gyd. Mae yna, actually mae yna, sorry, mae'n well i fi roi efo'n hyn, mae'n cynnig cyfle i fi roi yr enw multilingual name mae'n dweud efo'n hyn. A dwi'n gallu roi traeth Oxwich. Os mae unrhyw un yn anghytuno, maen nhw'n gallu dod mewn ac yn gallu golygu hyn yn syth. So, a mae hyn, mae'r map i gyd wedi cael ei adeiladu trwy'r y cydweithrediad a consensus yna. Sy'n ddiddorol, ac yn diddorol cael gweld bod pobl yn gallu cydweithio yn y ffordd yna. Mae lot o cytuno, mae lot o anghytuno hefyd. Reit, dwi wedi golygu fan hyn, a dwi'n mynd i just cadw yr enw yna. So fel prosiect, ni'n canolbwyntio ar enwau, ond mae pobl wedi bod o gwmpas gyda AR-LEIN, ffôn symudol, ac wedi wneud y gwaith o fapio'r ardal yn ddaearyddol. Chi'n gallu gwneud hyn hefyd os ydych chi'n gweld bod yna angen mwy o fanylder mewn unrhyw ardal. Chi'n gallu cyfrannu pethau o ran y nodweddion ddaearyddol. So mae rai o bobl yn gofyn i fi, beth yw'r pwynt cael prosiect fel hyn? Beth yw'r pwynt, pam ydych chi'n gwneud y gwaith yma? A pam ydy OpenStreetMap yn bodoli yn y lle cyntaf? Wel, o ran OpenStreetMap, y reswm yw bod na y pobl oedd wedi dechrau OpenStreetMap sydd yn cyfrannu o hyd at OpenStreetMap, arbenigwyr ag aelodau o'r cyhoedd, gwirfoddolwyr brwdfrydig. Y nod yw i gael map sydd yn rhydd i bawb i ddefnyddio. Unrhyw berson, unrhyw gymuned, unrhyw prosiect, unrhyw gwmni yn gallu ail-ddefnyddio'r gwaith yna, maen nhw'n gallu ail-ddefnyddio'r data agored yna a'r meddalwedd hefyd, a creu unrhyw fath o brosiect. Ac mae hyn yn cysyniad pwerus iawn. Mae lot o prosiectau wedyn ac apiau wedi dod allan o'r gwaith, pobl wedi adeiladu ar y gwaith yna mae pobl eisiau wedi gwneud. Ac dydy hynny ddim yn wir am lot fawr o fapiau eraill. Dydy hynny ddim yn wir am yr olwg o Ordnance neu Google Maps neu Apple Maps. Mae yna amodau, mae yna termau, weithiau mae yna ffïoedd, trwyddedi
sydd angen ei sefydliadau y corfforaethau yma. So, just mynd i cadw hyn. So doedd hynny ddim yn boenus o gwbl, ac dwi wedi cyfrannu at y map nawr, a y tro nesaf i rywun am weld, maen nhw yn mynd i weld yr enw Cymraeg hefyd. Ac heno yma, mae'n system ni, y system dwi wedi creu fel y datblygydd ar y prosiect. Dydy'r enw yna ddim yn mynd i ymddangos eto, traeth Oxford, ond dros nos heno, a pob nos, mae'n prosiect ni yn automatic yn mewnforio'r map diweddara i mewn. Felly, chi'n gallu cyfrannu gyda'r sicrwydd bod yr enwau Cymraeg wedyn yn ymddangos ar openstreetmap.cymru o fewn 24 awr neu lai. So, just i... Felly, dewch yn ôl fori, neu ar ôl fori 6 o Awst, ac bydd yr enw yn ymddangos nid yn Abertawe, ond draw fan hyn, ble bynnag mae'r y penrhyn yn gwyr. So, dyn ni'n cyffroi hefyd am y posibiliadau o ran y genhedlaeth nesaf o apiau a prosiectau Cymraeg. Mae'n anodd iawn creu app neu brosiect sy'n seiliedig ar mapiau Cymraeg os nad oes map Cymraeg. Felly mae hyn yn gwaith dyn ni'n wneud gobeithio wedyn yn fath o gongolfaen neu sail i pethau mae pobl yn wneud yn y dyfodol, ac mae pobl wedi cyfeirio at pethau fel lliwiau Lloeren, satnavs Cymraeg, gemau Cymraeg a prosiectau sydd yn manteisio ar mapiau o bob math. Dyna yw ein nod ni ac ein gobaith ni fel arbenigwyr a pobl sy'n gweithio ar hyn. Ac a mae yna diolch i'r gwirfoddolwyr a pawb sydd yn cyfrannu at OpenStreetMap, a hefyd diolch i Llywodraeth Cymru sydd wedi rhoi bach o nawdd i ni gael ddatblygu y maes yma a codi ymwybyddiaeth o posibiliadau ymhlith sefydliadau a grwpiau. Felly, dwi wrthi yn datblygu rhywbeth, ac o'n i jyst eisiau dangos rhagolwg bach o'r diweddara, a dwi yn mynd i roi yr awennau wedyn i Jason cael sôn am Wikidata a sut dyn ni'n manteisio ar nid yn unig y cronfa OpenStreetMap, ond mae yna hefyd data ar cronfa arall o'r enw Wikidata sydd yn cyfoethogi'r map ac yn ychwanegu lot mwy o enwau Cymraeg at y map. Ond jyst i gael cipolwg bach sydyn. So, ar hyn o bryd, dwi'n addasu cod mae pobl eraill wedi creu sydd yn cymryd rhestr o pwyntiau ac yn rhoi'r pwyntiau ar y map. Ac mae'r rhestr yn cael ei cadw ar Sheets, Google Sheets. So, er enghraifft, dyma un enghraifft, sef lleoliad Eisteddfod genedlaethol dros y blynyddoedd. Ydy rhywun eisiau gweiddi lleoliad? Fe wnawn ni chwyddo mewn i'r lleoliad yna. Dwi'n mynd i chwyddo mewn i Ynys Môn, achos dwi'n hoff iawn Ynys Môn. Llanbedr goch mae rwy'n wedi dweud yn y chat. O, gwych, Llanbedr goch. Gwych, diolch am y cyfraniad yna. Dweud y gwir,
Mwyn ffeindio union leoliad Llanbedr Goch, dwi yn mynd i teipio fe yma. Ie, mae fe. So, wel, dwi wedi dysgu rhywbeth heddi, sef Llanbedr Goch yn ar... ddim yn bell o'r arfordir Ynys Môn yn y dwyrain. So... Aeth yn oedd e 99? Gawn ni weld. Yna i ddangos y teunlen tu ôl i hyn mewn ychydig bach. So mae nodwedd yma yn eitha'n offenedig, ond o'n i eisiau dangos y posibiliadau. A dwi wedi cael ychydig bach o ymateb wrth bobl ar Twitter i'r map o'r Eisteddfod Cenedlaethol yn ystod yr wythnos. So dyna fe. Y flwyddyn 99 oedd Eisteddfod Cenedlaethol cael ei chynnal Llanbedr Goch. Ac un peth o'n i'n trio gwneud oedd ffeindio... reit, gwych, cywir, ond y maes tipyn tu'r dde ddwyrain. So, ble'n union, please. Dyna oedd y math o sgwrs o'n i'n cael ar Twitter yn ystod yr wythnos. Achos doedd hi ddim wastad yn amlwg ble yn union oedd y maes. So, jyst i ddangos pa mor hawdd yw ei greu map fel hyn. So dwi yn addasu system sy'n bodoli'n barod, ac mae hyn yn manteisio ar timeline yma, Google Sheet. A dyn ni'n gallu gweld fan hyn bod yna Môn. Dwi'n mynd i roi Llanbedr Goch i mewn yn hyn. Ac hefyd, os dwi'n gallu ffeindio delwedd i gyd fynd gyda Eisteddfod 99, na i droi delwedd i mewn hefyd. Wrth y gongl amlwg yn A50, 5. Reit. Diolch am y gwybodaeth yna. Dwi'n mynd i cywiro hyn wedyn a roi y pin ar yr union le ac falle bydd hyn wedyn yn sbardun i atgofion o'r Eisteddfod dan sylw. Ond chi'n gallu gweld bod yna rai gyda lluniau hefyd, so eitha generic yr un yma, y logo. Ond mae modd roi lluniau hefyd. Ac chi'n gallu dychmygu wedyn bod yna posibiliadau gwahanol o greu prosiect. So, anghofiwch Eisteddfod am y tro, chi'n gallu cyfleu unrhyw stori neu unrhyw set o leoliadau ar fap. So mae hyn yn eitha cyffrous. Yr holl gestyll yr enghraifft, neu'r holl leoliadau sy'n perthnasol i'ch gwaith neu'ch prosiect neu hobi ar y map. Ac ydyn ni eisiau gweld y pobl a grwpiau yn defnyddio'r map fel hyn, ac chywir am unrhyw enghreifftiau diddorol mae pobl yn datblygu. So, dyna oedd y ragolwg. Dwi'n siŵr os oes yna unrhyw gwestiynau ar unrhyw beth dwi wedi dweud hyd yn hyn. Heblaw am hyn, o'n i'n mynd i trosglwyddo'r awennau i Jason gael sôn am yr ochr Wikidata a roi bach o her i ni i wella'r map gyda'n gilydd. So, dwi'n meddwl bod cwestiwn... Neb wedi gofyn cwestiwn. Cyn i ni orffen, dwi am gywiro Eisteddfod 99 gyda llaw. Jason? Reit, diolch Carl.
Ie, dwi am rhannu fy sgrin I nawr. Na ni. Chi'n gweld tudalen flaen Wikidata fyna nawr? Ydw, dwi'n gweld e. Ie, gwych. Oce. Felly, fel mae Carl yn dweud, mae'n holl pwysig bod ni yn cyfnodi enwau Cymraeg, ond nid jyst enwau Cymraeg, ond bod data Cymraeg gyda ni am llefydd, am pob agwedd o hanes, pobl, biwgraffiadau ac yn y blaen, bod y data yna gyda ni ar gael yn Gymraeg. A mae ffynonellau fel OpenStreetMap a Wiki, maen nhw gyd o dan trwydded agored. Felly mae unrhyw un yn gallu ail-ddefnyddio y gwybodaeth yna, ail-ddefnyddio'r map, neu tynnu y data a defnyddio mewn app neu ar gwefan gwahanol. Felly mae'n lle gwych I ni rhannu'r gwybodaeth yma am y Gymraeg, fel bod pobl eraill a cwmnïau mawr fel Google yn gallu defnyddio'r data Cymraeg I cynnal gwasanaethau ni a ateb ymweliadau ni yn y Gymraeg yn y dyfodol. Felly mae'n holl bwysig. So dwi'n siŵr bod chi gyd wedi clywed am Wikipedia, am y fersiwn Gymraeg o Wikipedia, gyda tua 1140 o erthyglau, dwi'n credu. Mae 100,000, o erthyglau. So mae yna lot o erthyglau dyn ni ar y Wikipedia Cymraeg. Ond mae yna rhaglen arall sydd yn rhan o teulu Wikipedia, sef Wikidata. Nawr, fel mae'r enw yn awgrymu, mae hyn yn bas data enfawr efo gwybodaeth data am pob math o peth. A beth sy'n arbennig am Wikidata yw, yn union fel Wikipedia, mae fe'n amlieithog. Mae modd ychwanegu gwybodaeth mewn dros 300 o gwahanol ieithoedd. A mae Cymraeg wrth gwrs yn un o'r ieithoedd yna. Felly, dros y blynyddoedd, mae pobl wedi bod yn ychwanegu gwybodaeth Cymraeg I Wikidata am pob math o beth. A mae'r data yna ar gael, mae pobl yn defnyddio fe mewn gwybodlenni ar Wikipedia, enghraifft, ond mae sefydliadau fel y Llyfrgell Gen yn dechrau meddwl be allan ni wneud efo'r holl data Cymraeg yma sydd yn bodoli yn Wikidata. So, yn diweddar ni wedi bod yn cydweithio efo Mapio Cymru I gweld sut gallwn ni gwella'r map Cymraeg yma gan defnyddio rai o'r data sydd yn Wikidata a un o hwnna efo OpenStreetMap. So, dwi ddim yn mynd I bod yn rhy technegol am y peth, ond dwi jyst eisiau ddangos I chi sut mae modd cyfrannu at Wikidata. Os ti'n gweld bod rhywbeth ar goll yn y Gymraeg, mae modd ychwanegu fe yn syth yn tebyg iawn I beth oedd Carl yn dangos efo OpenStreetMap. Felly, ti'n gallu chwilio am rhywbeth, eitem Wikidata. So, newn ni chwilio am Aberystwyth. Dyna ble dwi'n dod o. Felly, cwni Aberystwyth, a ti'n gallu gweld mae yna label Cymraeg a Saesneg. Felly, mae modd roi'r enw yn y ddwy iaith. A wedyn mae holl be maen nhw'n galw statements sydd yn rhoi gwybodaeth ychwanegol I ti am y lle. So, ti'n gallu gweld fan hyn, mae gen ti enwau swyddogol, gwladwriaeth, prifddinas y canlynol, ti'n gallu gweld y sir, yn union lleoliad, mae gen ti'r coordinates, mae loads o gwybodaeth am Aberystwyth ar hwnna. A mae'r holl data yma, mae modd ychwanegu label Cymraeg. Felly, dwi'n mynd I chwilio am rhywbeth arall nawr, gan bod Gymraeg ar hwnna yn barod. Dwi wedi checo hwn yn barod, a dwi'n gwybod does dim label Cymraeg am Nantmel Castle. So, ar ran gyfieithu hwnna, does dim angen unrhyw gwybodaeth lleol I gwybod, wel, castell Nantmel fydd hwnna. Felly, mae modd rhoi hwnna mewn. A publish. So,
Ti yn gallu gwneud hwnna heb cyfri neu unrhyw beth ar Wikidata, ond ni'n awgrymu bod pobl fel arfer yn creu cyfrif bach, y gyd ti angen yw username a password, a wedyn ti'n gallu mynd mewn i Wikidata, dechrau golygu a ychwanegu gwybodaeth Gymraeg. Felly, fel Llyfrgell Genedlaethol, ni wedi bod yn trio defnyddio data ni i cyfrannu at Wikidata dros y blynyddoedd diwetha. A beth sy'n gwych hefyd yw trwy alunio metadata ni efo beth sydd yn Wikidata yn barod, mae modd i ni gyfieithu data ni i'r Gymraeg am y tro cyntaf i bobl, felly mae hwnna yn pwerus iawn. So, na i ddangos un enghraifft bach arall i ti. Ni'n chwilio am Iolo Morganog. Person sydd yn person amlwg yn hanes Eisteddfod. So nawr, ti'n gallu gweld, mae rhan fwy o'r gwybodaeth am Iolo Morganog ar gael yn Gymraeg yn barod. Ti'n gallu gweld pob dim fan hyn sydd yn disgrifio fe yn Gymraeg. Ond os ni'n mynd yn lawr. Wel, fan hyn, sponsor. So mae hwnna, mae'n dweud ar bwysau Saesneg. Dydy hwnna ddim wedi cael ei gyfieithu ar Wikidata. Felly, gyda unrhyw darn o gwybodaeth ar y sgrin, mae'n modd clico. Mae'n i clico sponsor. Felly gweld bod Gymraeg yn wag. Ni gwasgu golygu. A newn ni roi noddwr mewn yna. Yn gobeithio, os ni'n mynd nôl i Iolo Morganog, a jyst wneud refresh, gobeithio. Na, fydd e'n cymryd falle cwpl o munudau, ond bydd hwnna yn newid yn automatic wedyn. Nid jyst ar yr eitem yma, ond os mae unrhyw darn o data arall yn Wikidata yn defnyddio sponsor, bydd e'n ymddangos nawr yn Gymraeg. Felly, dwi wedi ddangos i chi sut ti'n gallu cyfrannu at Wikidata. Ond wrth gwrs, efo hyn mae rhaid i ti mynd mewn a ti'n chwilio am gaps a ti ddim cweit yn siŵr ble i edrych. So be ni wedi bod yn neud dros y flwyddyn diwethaf, really, ers i'r lockdowns dechrau, yw trio gofyn i pobl cyfrannu enwau Gymraeg am llefydd trwy Google Sheet, a wedyn ni'n gallu cymryd y holl enwau yna a trosglwyddo nhw mewn un batch mawr i Wikidata. So, mae'n ddangos enghraifft i ti. Bydd modd na i rhannu y dolen i hwn, fel bod pobl yn gallu mynd mewn a cael look a dechrau cyfrannu os ti eisiau. So, na i trial rhoi hwn yn y chat. Dyna'r dolen i'r Google Sheet yma sydd agored ar hyn o bryd i fi. Felly, mae yna lot o llefydd yng Nghymru ble nad oes enw Cymraeg dyn ni o gwbl o fewn Wikidata. Ambell waith, mae'r enwau yn bodoli rhywle, falle ar OpenStreetMap neu gwefannau eraill ar-lein, ond dydyn nhw ddim ar Wikidata eto. Felly mae Wikidata yn hwb gwych i casglu y data yma, a wedyn mae modd i ni wneud queries ar y data, a tynnu'r data yna nôl mas. Os ni eisiau fel pob traeth yng Nghymru, gallwn ni wneud ysgrifennu query bach a tynnu hwnna, y gwybodaeth yna i gyd mas, neu pob llyn, beth bynnag yw allan o Wikidata efo'r enwau Gymraeg. Ond ni angen pobl i cyfrannu at yr enwau yna. So, yn y teimlyn yma, mae gyda ni 2 tab ar y gwaelod. So mae gyda ni restr o'r holl adeiladau restredig gradd 1 sydd heb label Cymraeg. So mae'r rhain yn adeiladau hanesyddol reit pwysig yng Nghymru, ond does dim enw Cymraeg ar gyfer nhw. Ac yn anffodus, dydy cadw ddim wedi cyfnodi'r enwau Cymraeg yn hanesyddol, felly mae'n lan i ni fel cymuned i ychwanegu yr enwau Gymraeg am y pethau yma. A fel oedd Carl yn dweud, ambell waith, does dim enw Cymraeg am llefydd. So ti'n gweld The Tower fan hyn. Os ti'n clico ar y dolen Wikidata, ti'n cael rhagor o manylion am y pethau yma. Ond nes i bach o ymchwil mewn i hwn, The Tower
enw hen tŷ tŵr yw hwnna. Ond dwi wedi chwilio wneud lot o ymchwil ar Google, a dwi ddim methu ffindo unrhyw tystiolaeth bod enw Gymraeg wedi bod i'r lle yma. Roedd e'n rhyw fath o castell Normanaidd, dwi'n credu, yn greiddiol, felly bydden nhw wedi rhoi enw Saesneg neu Normanaidd iddo fe. A The Tower yw'r enw y tŷ, felly dydy hwnna ddim yn newid, mae'n aros fel The Tower. Ond ar gyfer pethau fel eglwysi, mae modd i ni gyfieithu, so eglwys Sant Peder, eglwys y Sant Esfair, mae modd i ni gyfieithu, a mae'n tipyn o eglwysi ar y restr yma. Bydd hwnna'n newid i bont yn lle bridge. So mae yna pethau sydd yn eitha amlwg efo trefeca fawr fyna. Wel, mae hwnna'n Gymraeg yn barod, bod dan label Saesneg. So mae modd i ni just trosglwyddo hwnna i'r ochr Gymraeg, a wedyn bydd yn ymddangos fel yr enw Gymraeg ar Wikidata. So, Lake Fernwy Dam, wel, mae hwnna yn mynd i fod yn ar gau Llyn Fernwy, siwr o fod. So mae modd dechrau llenwi y bylchau yma. Ambell waith mae'n angen ei bach o ymchwil efo llefydd i trial ffindo tystiolaeth o enw Gymraeg. Os mae gen ti rhywbeth fel Feinol Hall, wel os yna tystiolaeth bod pobl wedi defnyddio neuadd Feinol neu plas Feinol, os yna'n enghraifft efo syllafu hwnna efo Gymraeg yn lle fi. Felly, mae angen ei bach o ymchwil ambell waith. So dyna'r ffordd ti'n neud e. Wedyn, be ni'n gallu neud, unwaith mae yna tipyn o enwau Gymraeg ar y restr yma, dyn ni'n gallu trosglwyddo'r cyfan i Wikidata. A trwy'r gwaith ni'n neud efo Cael a Mapio Cymru, mae modd i ni wedyn trosglwyddo hwnna i OpenStreetMap, a bydd yr enwau yma yn ymddangos ar y map hefyd. So dyna be ni'n trial wneud yw defnyddio'r holl data agored yma sydd yn Wiki a OpenStreetMap i gwella y map o Gymru sydd efo ni efo'r enwau Gymraeg. Felly, mae croeso i chi cael go i ychwanegu rai o'r enwau Cymraeg i hwn. Ar y tab arall, mae gen ni llwyth o cestyll. Dwi wedi tynnu restr o'r rhain allan o Wikidata. Eto, dos dim enwau Cymraeg am y llefydd yma. Dwi wedi gwneud cwbl enghreifftiau ar y dechrau, jyst i chi gweld sut mae hwnna'n mynd. Ond, eto, falle mae angen googlo fe. Dwi wedi ffindo bod gwefannau Cyngor Sir ambell waith yn really good. Os maen nhw efo gwybodaeth am lle neu mae rhyw planning permission wedi bod, rhywbeth fel yna, falle bod nhw wedi gwneud y gwaith o cyfieithu a safoni y fersiwn Gymraeg o'r enw yn barod. So os ti'n googlo pethau, ambell waith ti yn dod o draws fersiwn Gymraeg o'r enw efo rai eraill, Nadmel Castle yr un dwi newydd wneud. So mae yna tipyn o'r rheini ble mae'n eitha syml. Glyn Castle, Castell Glyn. So mae yna rai sydd yn amlwg, rai sydd yn bach mwy anodd. Ond bydd e'n wych os mae pobl eisiau cael go ar gwneud hynny. Jyst i weid bod pobl wedi bod yn golygu, mae cwpl o olygiadau wedi bod yn barod, felly diolch amdanyn nhw. Ac os nad ydych chi wedi defnyddio sheets o blaen, chi'n gallu jyst golygu yn syth, achos dyn ni wedi rhoi caniatad agored i unrhyw un olygu ar hyn o bryd. Ie. A os ti'n cadw'r dolen, bydd hwn yn safio'n automatic, a pob tro ti'n mynd nôl mewn, bydd modd i ti bwrw ymlaen a gwneud rhagor o gyfeithiadau. So does dim rhaid i chi, os ti efo diddordeb yn hwn, mae modd mynd bant a cario ymlaen ar ôl y digwyddiad heddi i ychwanegu pethau yna i cadw llygad ar y Google Sheet, fel bod ni'n gallu ychwanegu neu siŵr bod rhain yn cyrraedd Wikidata. Le bydden nhw'n saff am y dyfodol wedyn, unwaith mae rhywbeth wedi cyrraedd Wikidata, mae yna cofnod ohono fe, bydd e ddim yn diflannu, gallwn ni sicrhau bod hwnna yn cael ei cadw fel yr enw Cymraeg. Ond eto, os ti'n poeni am wneud pethau yn anghywir,
peidwch poeni gormod, achos yn union fel OpenStreetMap, os mae rwy'n yn mynd mewn i Wikidata, maen nhw'n gweld, actually, mae hwnna'n anghywir, mae modd i unrhyw newid yn syth. Felly, trwy pobl yn golygu a newid pethau, dylen ni cyrraedd rhyw fath o consensus cymunedol erbyn y diwedd. A dyna beth sy'n bwysig efo'r enwau yma. Nid beth mae rwy'n mewn rhyw swyddfa rhywle yn penderfynu yw'r enw, ond be mae'r cymuned yn dweud yw'r enw cywir am rhywbeth yn Gymraeg. Oedd rhywun yn dweud wrtho fi bod yna hen arfer o... Sori, dwi'n torri ar draws na. Na, cari ymlaen. Yn stori fach. Rhywun ti'n nabod yn dda hefyd, dweud wrtho fi am yr hen arfer yr olwg ordinance o fynd lawr i treithau Cymru, ond dim ond yn ystod yr haf ac yn gofyn i bobl am yr enw oedden nhw yn defnyddio pobl ar y traeth yn ystod yr haf, ac falle bod hyn yn adlewyrchu ffordd benodol o samplo sydd yn wahanol i falle'r gaeaf, pan falle bod yna canran yn hanesyddol oedd y canran o drigolion lleol yn uwch yn ystod y gaeaf. So, mae'n ddiddorol o ran y samplo, achos falle bod rai pobl yn disgwyl i awdurdodau fel ar olwg ordinance fod yn awdurdod ar rai pethau fel enwau. Ond, mae yna wastad amcanion a cymhelliant tu ôl i bob prosiect fel hyn o fe. Mae'r ordinance yn cyfeirio at arfau a dyn oedd y pwrpas greidol. So, mae'n hynod ddiddorol y holl faes, a dwi ddim yn mynd i... Mae'n really diddorol. Fel rhan o'r prosiect yma, ni wedi cydweithio efo'r Comisiynydd y Gymraeg. Mae dyn nhw restr o enwau safonol ar gyfer llefydd yng Nghymru, wrth gwrs. A oedd e'n really diddorol gweld y gwahaniaethau hyd yn oed rhwng rai o'r enwau maen nhw wedi safoni a'r fersiwn sydd ar OpenStreetMap neu y fersiwn sydd ar Wiki. Am bellwaith mae'r Wiki yn gwahanol. Mae yna rai enghreifftiau, dwi'n methu cofio'r top fy mhen, ond mae yna rai enghreifftiau ble maen nhw wedi penderfynu ond i defnyddio'r enw Saesneg, yn Gymraeg hyd yn oed, ond mae Wiki efo enw Gymraeg i'r lle. So, mae'n really diddorol, a dwi'n gobeithio trwy cydweithio yn agosach efo nhw, gallen nhw dechrau defnyddio Wiki fel un o'r llefydd maen nhw'n checo pan maen nhw'n wrthi yn safoni enwau lleol yng Nghymru. Felly, fel ti'n dweud, mae'n maes diddorol. Dyn ni wedi cael sylw gan Robin Owain. Mae'n dweud lle da i drafod yr enwau yma ydy ar dudalen yr erthygl briodol ar Wikipedia. Llawer iawn o drafod. Digon poeth wedi bod dros y blynyddoedd. Os ydych chi'n chwilio am drafodaeth poeth ar y we ac yn methu ffeindio fe, ewch chi erthyglau Wikipedia. Mae yna tab ar gyfer y sgwrs neu drafodaeth. Ac gobeithio bod pawb yn dysgu trwy wneud hyn ac yn helpu ei gilydd i mwynhau a neud pethau'n well. Dyna'r delfryd. Mae'n jyst yn gwych, be ni angen ar gyfer fel y restr sydd efo ni fan hyn yn y spreadsheet, ni angen pobl lleol sydd yn fodlon dweud neu na, neu beth sy'n cywir a checo pethau, achos pobl lleol sy'n gwybod be mae pethau'n cael ei galw yn lleol yn fe. Felly, ni'n gobeithio trwy y gweithdy yma a bydd rhagor o gweithdai gyda ni dros y misoedd nesaf, bod ni'n gallu cael mwy o bobl yn helpu i sicrhau bod gyda ni'r enwau cywir. Yn sicr. Mae'n dipyn o job, achos mae yna faint o dinasoedd sydd yng Nghymru? 5? Faint o beth, sori? Dinasoedd sydd yng Nghymru, mae yna 5. So, dyn ni wedi mapio nhw, ond chi'n mynd lawr i lefel y tref a'r pentref. Dwi ddim yn credu bod y Comisiynydd y Gymraeg yn mynd lawr, yna maes trefi, fi ddim yn meddwl bod nhw'n mynd lawr i lefel ffermydd yr enghraifft.
Na. O ran... Dim eto, maen nhw yn gobeithio dechrau ar rhagor o stwff, ond dyn nhw ddim eto, na. A nid... Mae angen i'r gomisiynydd canolbwyntio ar jobyn benodol o waith, dwi'n deall hynny. Yeah. Ond mae yna tipyn o waith i'w wneud i trio cofnodi'r enwau yma, achos dwi'n meddwl bod yr enwau ar gael, mae nhw'n cael ei ddefnyddio, a mae yna rai casgliadau, ond yr elfen bwysig yw'r ryddid i ail ddefnyddio nhw yn hawdd wedyn. Yeah. A dyna sy'n mynd i arwain at fwy o ddefnydd o'r enwau, a fwy o ymwybyddiaeth o'r enwau. Yeah. Os ydym ni'n gallu cofnodi nhw ar... Dwi'n meddwl yn ddyfrydol OpenStreetMap a Wikidata. Dwi wedi dod o draws wrth i ni chwilio am enwau Gymraeg. Dwi wedi dod o draws sgwrsau rili diddorol ar-lein rhwng efo cyfieithwyr a ar gwefannau cyngor sir efo restrau o enwau strydoedd Gymraeg, pethau fel yna. Ond maen nhw dros y lle i gyd y sgwrsau yma. Beth sy'n gwych am rhywbeth fel Mapio Cymru, mae'n tynnu'r holl data yma at ei gilydd mewn un lle. A dyna beth sydd angen dyn ni. So, mae Mapio Cymru yn reit pwysig dwi'n credu ar data sydd tu ôl iddo fe. Wrth i ni trial dod ar holl gwybodaeth yma at ei gilydd mewn un lle mae pobl yn gallu ddefnyddio fe mewn unrhyw ffordd maen nhw eisiau. Dwi wedi cael sylw yn y chat, Jason, falle bod nhw'n well i ti. Okay. Enwau ceie. Yw'r casgliad yn data yn cael ei disglwyddo i OpenStreetMap? Cwestiwn da. Mae yna gwaith wedi cael ei wneud ar enwau ceie, a mae hwnna, dwi'n credu, yn clwm i'r gwaith efo'r mapiau degwm, sef cyfres o mapiau o'r 1840au, lle mae yna lot o enwau ceie yn cael eu cyfnodi. So mae'r data yna yn bodoli. Dwi'n siŵr bydd y Llyfrgell yn hapus i rhannu'r gwybodaeth yna. So mae hwnna'n trafodaeth i ni gael, achos dwi'n credu mae hwnna yn rhywbeth, mae yna'r potential mawr efo hwnna, dwi'n credu, i rhannu'r gwybodaeth yna. Efo OpenStreetMap, dwi'n cymryd bydd diddordeb gan OpenStreetMap efo enwau ceie? Neu ydy hwnna'n mynd yn rhy manol? Na, yn bendant. Mae unrhyw elfen yn gallu cael enw. Ac y ble arall ydyn ni'n mynd i roi nhw. Yn union. Na'r peth ydy ceisio cyfleu pwysigrwydd rannu a trwyddedau agored, efe. So fi'n ymwybodol bod lot o bobl galluog iawn dros y blynyddoedd wedi cofnodi pethau mewn pob math o adnodd, ond dwi ddim wastad yn amlwg beth yw status yr adnodd o ran ail ddefnydd. Mae lot o hyn yn bwydo mewn i'r cwestiwn ehangach o sut ni'n trwyddedi y cynnwys yma. A yn hanesyddol, mae pobl yn rhoi fel copyright ar pethau achos maen nhw eisiau gofalu ar ôl y gwybodaeth yna a sicrhau bod yn cael y ddefnydd cywir. Ond dwi'n credu y dyddiau yma, yn enwedig efo pethau Cymraeg, lle nad oes unrhyw elfen masnachol o'r prosiectau yma. Does dim arian i gael ei wneud allan o'r gwybodaeth yma. Dwi'n credu mae'n llawer well os mae pobl yn rhannu y gwybodaeth ar trwydded agored fel bod ni yn gallu defnyddio fe ar gwahanol llwyfannau. Yn union fel y gwaith sy'n digwydd nawr gyda ni rhwng OpenStreetMap a Wikidata, achos bod y ddwy ffynonell yna yn agored, mae modd i ni alunio'r data yna dros y ddwy a cyfoethogi y ddwy bas data. So, hwnna'n bwysig. Na i edrych mewn i'r enwau ceie. Diolch yn fawr am y cwestiwn yna, achos dydy'r enwau ceie dwi ddim yn credu yn addas i Wikidata, a dwi wastad wedi bod yn meddwl be gallwn ni wneud efo'r data yna. Ond mae fe bendant, fel ti'n dweud, cael yn addas ar gyfer
Mapio Cymru, felly mae yna potential yna. Dwi'n dysgu rhywbeth nawr. Oes yna rhywbeth o reol Wikidata o ran perthnasedd unrhyw elfen fel ceiau enghraifft? Ydyn nhw'n gorfod bod yn ceiau adnabyddus neu enwog rhywsut? In theory. Mae reolau Wikidata yn lot mwy llac na Wikipedia, ond maen nhw dal yn edrych ar, yn ymwedig os ti'n mewnforio lot o data, bydden nhw'n edrych siwr o fod ar yr enwau ceia, dweud reit, wel, ble mae'r rhain yn cysylltu i eitemau eraill. Os mae gen ti fel fferm, er enghraifft, enwog sydd ar Wikidata, wedyn mae yna esgus gen ti i roi yr enwau ceia y fferm yna i gyd yn sownd iddo fe hefyd fel eitemau Wikidata. Right. Ond os mae gen ti enw cae... Osgwrn yn enghraifft da, ie. Cyd-destun yr Eisteddfod hefyd. Ie, hollol. So, bydd hwnna'n ffain, siwr o fod, ond falle bydd angen bach mwy o trafodaeth os ti eisiau jyst dympo llwyth o enwau ceia heb cysylltu nhw efo fferm neu perchenog y tir neu unrhyw beth arall, achos mae Wikidata i gyd yn linked data, mae popeth yn fod cysylltu efo'r gilydd. Os ti'n rhoi rhywbeth fel yna mewn sydd ddim yn cysylltu unrhyw beth, bydd rai pobl falle yn holi cwestiynau. Right. Ie, dim safonau fel yna ar OpenStreetMap. Na. Croeso i'r holl enwau ceiau. Ie. Sydd yn... Ie, mae'n ddiddorol cael meddwl taw ni yw'r stiwardiaid yr enwau yma yn pobl nawr sy'n byw yng Nghymru nawr, neu pobl o Gymru sy'n byw nawr. Just... A mae'n rhywbeth sy'n gallu diflannu, dwi'n meddwl. Ie, dyna be o'n i'n mynd i dweud. Mae'n risg mawr efo. Brexit, er enghraifft, yn cael effaith ar hyn, mewn ffordd. Sori. Nid ti'n mynd i weid rhywbeth? Wel, yr un peth, really. O'n i'n jyst yn dweud, mae'n y risg bod enwau ceia yn diflannu. Mae gymaint o ceia yn diflannu, pobl yn adeiladu a enwi beth sydd ar y cae yn rhywbeth hollol gwahanol. Felly, mae yna risg bod yr enwau yma, gwybodaeth yma yn diflannu. So, mae cyfnodi fe nawr yn rhywbeth fel OpenStreetMap, lle mae'n mynd i parhau gobeithio am sbel hir eto yn y dyfodol. Mae hwnna'n rili bwysig. Pa gwestiynau sydd gennych? Achos... unrhyw cwestiynau. Dwi wedi mwynhau'r cwestiynau. Mae yna rhywbeth fel 5 munud i fynd. Ac mae pob un cyfraniad a sylw a cwestiwn wedi bod yn dda. Diolch beth. Mae lot o cyfraniadau difyr a diddorol. Wedi cael ei link berthnasol. Rhywbeth am yr enwau ceiau gwych. Bydde fe hefyd yn braf cael trio manteisio ar y gwaith yn hytrach na ail-wneud y gwaith na. Ie, bendant. Oes bosib nodi enwau hynafol yn tai dim ond y rai modern sydd i'w defnyddio yn gyffredinol? A nid yn unig ceia. Dwi'n gallu siarad am OpenStreetMap, falle bod Jason yn gallu ymateb am Wikidata. Mae yna meysydd gwahanol. Dwi eisiau i dangos bod yna name yn cyfeirio at yr enw yn Gymraeg. Mae yna llefydd am enwau AmGen a pob math o beth. Dwi'n meddwl am enghraifft... Dwi'n meddwl am enghraifft da. Jyst i weid bod yna meysydd gwahanol o fewn OpenStreetMap i nodi pethau fel hyn. A mae hyn gobeithio yn adlewyrchu beth yw'r gair fel y cymhlethdod neu'r ffaith bod weithiau bod yna mwy nag un enw alle o fewn iaith.
jyst i sôn am yr ochr Wikidata efo hwnna. Efo pob eitem Wikidata, os ti'n cofio ni'n ddangos bod labeli a disgrifiad ar top pob eitem, mae hefyd gen ti maes arall also known as, neu alias, so mae modd ychwanegu enwau arall fyna, ond hefyd, bydde ti siŵr o fod yn gallu nodi enwau hanesyddol yn y statements fel enw swyddogol a falle rhoi rhywbeth yn dweud pa dyddiadau oedd hwnna yn cael ei defnyddio fel yr enw swyddogol am lle. Ond mae Wikidata hefyd ti yn gallu mynd yn mwy gymleth beth. Os mae'n enw hanesyddol, os mae'r lle hanesyddol yna bach yn gwahanol mewn unrhyw ffordd, y ffordd oedd yn cael ei reoli neu y ffiniau i'r lle modern, gall ti cael ddwy eitem hollol gwahanol ar Wikidata, a wedyn cysylltu'r ddwy a dweud, wel, dyma'r lle modern, dyna'r hen lle. So, ie, ti yn gallu mynd yn mwy gymleth, ond os ti eisiau trafod hwnna mwy, row shout. Dwi'n hapus i helpu efo hwnna. Gwych. Ynddo cwestiynau arall? Dwi'n gweld bod rai cyfeithiadau wedi cael ei roi mewn yn y Google Docs, so diolch yn fawr am pobl sydd wedi rhoi rai enwau Cymraeg mewn, a fel dwi'n dweud, mae croes ti parhau i potsian efo hwnna dros y dyddiau, wythnosau nesaf, a cadw llygad arno fe, a sicrhau bod popeth yn cyrraedd Wikidata. Jyst i weid bod hyn yn amlwg, da ni wedi dewis y dull Google Sheet o derbyn enwau ar gyfer y sesiwn heddi yn Eisteddfod AmGen. A fi jyst yn meddwl o dychmygu nawr os oes modd parhau i wneud hyn i trio cael mynediad gwell at gyfrannu, a cyflymu y broses o gyfrannu. So, mae hyn yn rhywbeth i mi ystyried o ran. A dyn ni gallu cynnig Google Sheets fel ffordd hygyrch o olygu yn y dyfodol. Tu hwnt i'r sesiwn yma, tu hwnt i'r falle'r wythnos, bythefnos nesaf pan dyn ni'n gweithio ar y restr yma ac yn cyflawni y restr yma. Achos dyma yna lle i lot fawr o ffyrdd gwahanol dwi'n credu o gyfrannu a cymryd rhan, dwi'n gobeithio. Dyma un peth dwi'n trio dychmygu yn cyd-destun Mapio Cymru ydy sydd ydyn ni'n gallu ymestyn llaw i fwy o bobl a cael mewnbwn gan fwy o bobl ac amrywiaeth gwell o bobl hefyd. Wych. Ie, diolch am y sylwadau. Ni wedi cael diolch yn y chat. Ie. A diolch i'r Eisteddfod AmGen am y croeso a lle hanes. Ie. Diolch yn fawr iawn. A diolch i Carl.